Адвокат, нотариус, юрист. Ҫынсен прависене хӳтӗлекенсем хӑйсен професси уявне 9 ҫул каялла паллӑ тума пуҫланӑ. Раштав уйӑхӗн 3-мӗшӗнче Раҫҫейре юристсен кунӗ. Ҫак ҫынсем саккунпа тӗрӗслӗхе тӗпе хурса ҫынсене йывӑр лару-тӑрура пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Паян ҫак тытӑмра тӑрӑшакансене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев професси уявӗпе саламларӗ. Савӑнӑҫлӑ уяв пухӑвне тӗрлӗ ведомствӑра ӗҫлекен юристсем пухӑннӑ. Чӑваш Республикинче ҫулленех ҫак профессие алла илме кӑмӑллакансен шучӗ ӳссе пырать. Судра, прокуратурӑра, полицире тӑрӑшакансем, суд приставӗсем, ҫынсен прависене хӳтӗлекенсем. Саккун умӗнче пурте пӗр тан текен йӗркепе ӗҫлеҫҫӗ. Кӑҫал иртнӗ ҫулхипе танлаштарсан вӗҫне-хӗрне тупса пӗтермен преступленисен шучӗ 30% чакнӑ. Профилактика ӗҫне вӑхӑтра та тӗплӗ тунӑран вӑрӑ-хурахлӑх чакнӑ. Ҫул ҫитмен ачасем саккуна хирӗҫле ӗҫ туни те 17% сахалланнӑ. Ҫак кӑтартусем кашнинех савӑнтарчӗҫ. Саккуна сыхлакансем хӑйсен тивӗҫӗсене пысӑк шайра пурнӑҫланине палӑртрӗҫ. Паян йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗ ҫынсен юристсене шыраса инҫе ҫула тухмалла мар. Вӗсем хӑйсем кашнин патне киле килме хатӗр. Унпа пӗрех кашни районта халӑха социаллӑ пулӑшу парас енӗпе ятарлӑ центр ӗҫлет. Ултавҫӑсен аллине лексен нимсӗр тӑрса юлас мар тесен саккун хушнине яланах асра тытмалла терӗҫ юристсем. Кӑҫал Раҫҫейре ЗАГСсем йӗркеленнӗренпе 100 ҫул. Чӑваш Ен тӗреклӗ ҫемьесемпе мухтанма пултарать. Кӑҫал арканнӑ ҫемьесем сахалланнипе пирӗн регион Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи малти вырӑнта. 2017-мӗш ҫулта республикӑра 7000 мӑшӑр йӗркеленнӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫемье общество никӗсӗ пулнине палӑртрӗ. Мӑшӑрсем ача ҫуратма ан шикленччӗр тесе вӗсене патшалӑх тӗрлӗ программӑсемпе пулӑшма тӑрӑшать тесе палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Татьяна Трофимова, Андрей Спиридонов.